Юрӧс жугла, синъяс куня, мӧвпала, кыдзи меным серпасавны шуд. Кутшӧм рӧмыс сылӧн: еджыд, руд, кӧні олӧ? Чужаніныс шудыслӧн абу ӧмӧй дзоридзьяса луд. Кӧні дойӧй кольып шысь дэбаліс, кӧні мӧйму вильыш мазі лэбаліс, кӧні виж юр кавган водзын корасис, кӧні урбӧж тӧрыч вылӧ норасис, кӧні пальнӧг еджыд ройӧс дойдӧма, кӧні паперт аслас лолӧн ойдӧма. Кутшӧм рӧмыс шудлӧн: еджыд, руд? Ме ог тӧд, ог вермы. Прӧстӧ шуд. Коді тэ? Кытысь? Мый тэнад нимыд? Ме вая шоныд и кӧдзыд, гаж и жугыль, шога чукӧстчӧм и шудлысь лӧньсӧ, войся пемыдсӧ и лун югыдсӧ, косӧда кольӧмсӧ и петкӧдла лоанасӧ, лэдза йир пыдӧсӧ и лэпта енэж сигӧрӧдз. Мый тэнад нимыд? Горань. Тэ сёрнитан морт моз? Ме тӧда му вылысь став кывсӧ. Весиг сійӧ кывъяссӧ, кодъяс абуӧсь нин либӧ эз на чужны. Менам сёрниӧй тӧв да шонді кывъясысь, пемыдысь и югыдысь, вынысь и вынтӧмлунысь, лӧг и муслун кывъясысь. Кӧн тэ? Кыдз тэнӧ аддзыны? Ме быдлаын и некӧн. Ме юрга горала и сайлася гораняся. Ме орччӧн и ылын. Ме быд морт пытшкын. Ыджыдын и ичӧтын. Бур мортын и шогмытӧмын. Пӧрысьын и томын. Нывбабаын и мужичӧйын. Ме сьыланкыв и юрбитӧм. Ме ёрӧм и медся повзьӧдланаыс вунӧдӧм. Ме выль чужсьӧ кагалӧн горӧдчӧм и кулысьлӧн киргӧм. Ме ставыс и ме нинӧм. Ме кыввор и чӧв-лӧнь. Сідзкӧ, тэ тӧдан ставсӧ? Тӧда и ог тӧд. А мый сэтшӧмыс сӧвесть? Та вылӧ быдӧн вочавидзӧ аслыс. Мукӧдыс нэм чӧжыс корсьӧны сійӧс. А мый сэтшӧмыс муслуныс? Ыджыд гусятор али куш олӧм нюжӧдӧм? Та вылӧ ставыс аслыс жӧ вочавидзӧ. Гортйӧ водтӧдз. А мый сэтшӧмыс олӧмыс? Мыйын сылӧн сюрӧсыс? Кымын дырджык олан, сымын сьӧкыдджык вочавидзны. Ас шӧрын быдӧн корсьӧ олӧм сюрӧссӧ. А мый сэтшӧмыс шудыс? Став юалӧмсьыс тайӧ медся кокниыс. Мый чӧвсин, Горань? Шудсӧ быдӧн тӧдӧ ичӧтсянь. И век жӧ йӧз вошисны, дзугсисны, и некодӧн оз тӧд, мый сэтшӧмыс шудыс. Казьтышт ачыд. Радейтчӧм, муслун. Позьӧ вежӧр воштыны радейтчӧмла, но лоны шудтӧмӧн. Озырлун? Озырлун шойччӧг да ун мырддьӧ. Сідзкӧ мый, мый сэтшӧмыс шудыс? Быд кулысь, озыр ли гӧль, вежӧра ли йӧй, сар ли, рота ли, тӧдӧ. Кувтӧдзыс. Бӧръя здукъясас гӧгӧрвоа, мый олӧмыс и вӧлі шуднас. Тӧдыштам колӧкӧ. Кӧка войясӧй, югыд войясӧй, кытчӧ бара кольӧмныд? Кытчӧкӧ на найӧ колясны. Со тай Енмыс кутшӧм югыд. Кӧть войбыд пуксьы да тоясь. Гашкӧ и сідз да. Век на тай важ мозыс тӧлыся шондіас ӧтлаынӧсь. Коркӧ пӧль-пӧчлы югзьӧдлісны, сэсся мам-батьлы, а ӧні ныв-пилы нин. Сідз ӧд и юр висьӧ. Кодыськӧ ӧні зорӧд бок кӧнкӧ косьтӧны. Ачыд эн али мый косьтывлы? Ме ведь сійӧ ме. А ӧнія нывъяслӧн некутшӧм кутӧд абу. Исни ру, чипан юран оз ӧшйы. Да нинӧм кутшӧмӧсь вӧлӧм, мунӧд эн али мый. Ен мед видзас, ӧнія томъяс кодьӧн лоны. Вот эй! А кодлы на эськӧ либӧ батьӧй гӧрбас пӧч сӧчӧдліс? Сійӧ Опань Гришаӧн чайтіс да сійӧн жӧ. Тэнӧ тай на эськӧ материтіс. О, сідзкӧ, ортсӧ медчавмӧнсӧ бӧрйис. Мода вылас пӧ варта, повзяс оз. Эг повзьы тай, яйтті ёна шогмы. Эн кӧ повзьы, либӧ мый сэтшӧм сюся потшӧсъяс вомӧныс звертъялӧн, чеччалӧн. Ӧтик потшӧс вомӧныс чеччышті. Картупельсӧ тай на эськӧ вӧлі кывтыд помӧдзыс талялӧмыд. Кӧть тэ мый эн шу, а миян мӧд ног вӧлі ӧнія серти. Медводдзаысьсӧ менам питшӧгӧ, гашкӧ, мӧд ногӧн жӧ пыравлін да. Сэки вӧлі татшӧм жӧ мича югыд войыс вӧлі. Кӧк кылӧ кӧкӧ. Регыд и йи киӧн виньдас. Сэсся вартӧм, вӧралӧм, тадзи и олӧмыд коляс. Олӧмыд эськӧ коляс да, ми ог лоӧ. О, ми кӧ тай дзикӧдз шогӧ усим. Вай мунам да водам. Аски видз вылӧ колӧ. Туруныс морӧс пань улӧдзны. Но, мунам, ем. Локтӧй чай юны! Чай юны локтӧй! Чай кузьы! Нылукӧй, сувтӧ. А ёна жӧ нин тэ бура уджалан. А тэнад эськӧ жӧник пуӧдӧм абу. Ме ва дорӧ вала лэччыла. Тэ, старука, коркӧ тайӧ видзыс кодь жӧ вӧлін. Ме ӧні ёнджыка гӧрӧм мулань муна. Ещӧ на быдтысьны али мый кӧсъян. А мый нӧ ог-ыс? Тэнад кӧ удачаад абу, чайтан, сэсся и ме нинӧм вылӧ ог шогмы али мый. Хо-хо-хо, тэнад вынтӧм му вылӧ некутшӧм гӧрысь-кӧдзысь нин оз видзӧдлы меысь кындзи. О, мун, тшӧть став чужӧмӧс чутйӧдлы. А то водзын вӧлі нигӧннам куш гильӧда. Талун аддзысьлӧм нин. Вай лучше чай мунам юам. Локтӧй нин чайтӧ юны. О, горзӧны. Мунам. Чай юны со корӧны. Тэ ӧні дзик тайӧ сійӧ видзыс кодь. Сэтшӧм жӧ паськыд. Сэтшӧм жӧ дзоридзалысь. И быд за вылын, быд дзоридз вылын дзирдалӧны лысва войтъясыс. А тэ лысва косьтысь шондіыс. Ок и сотыштін. Видзсӧ косьтан, не пӧжтӧ лысвасӧ. Локтӧй чайтӧ юны. Да локта, локта, мун. Чай юны ме сэсся локта. Нылукъяс, чеччӧй, корасьысьясыд локтасны. Да чорыдджыка ли мый ли, бать, шу, мыйкӧ нинӧм оз кывзыны. Чеччӧй! Тырмас узьны! Мый йӧзыс шуасны, луншӧра лунӧ кӧ узигӧн суасны. Со пӧ, кутшӧм мылкыдъя семьяысь гӧтырпу корсян. Да, да. Да тайӧ вӧт. Тайӧ сӧмын вӧт. Вӧтася жӧ нинӧм абусӧ. Мен сэтшӧм нимкодь-чойӧм. А мен кутшӧм нимкодь-чойӧм. Ну-ка, ӧнчӧдкылӧй сэні. Мунӧй, босьтӧй кианыд печканъяс ли мый ли, кушкӧ мед вӧлі корасьяс дорӧ абу петӧма. Восьса, восьса, пырӧй. Бур лун. Чолӧм, дона гӧсьтъяс. Пуксьӧй, шойччӧй. Вежон чӧж вӧччим зарни сюра кӧр бӧрся. Татчӧдз вайӧдіс. Пос помад кок туйыс абу на и кӧдзалӧма. Пырӧм ни петӧм эг аддзывлӧй. Ыжъяс гидын, кӧръяс вӧрын, ставыс ас местаын. Ӧшинь увсьыд, кыдз тэ кыкысь керыштлӧмыд? Кык чаг чуктан выйын. Ме сійӧ важӧн керыштлі. Зараванас бӧрни бурдны йитчыны удитіс. Чуктан чагйыд бӧртӧ оз йитчы. Акань вылӧ сет. Кутшӧм чагйысь акань вӧчлӧны, а кутшӧмӧс кӧ пачӧ ломтыны шыбитӧны. Миян песый ломтас тырмӧн. Кык сувӧд вӧлі оз тӧр. Мича аканьлы мича паськӧм ковмас. А дерт жӧ, аканьтӧ пасьтӧг оз сетлыны. Во кежлӧ, новлантор колӧ. Да сетам, сетам. Выль шабур, дубъя пась, кык сыръя дора чышъян, кыӧм чувки-носки, кузь сарапанъяс, да пасьтӧгыс оз мун. Видзӧдлам. Роч аканьыдлы роч сёян ковмас. Муыс паськыд, вердас. Жӧниксянь чаня вӧла да нёль ыж. Кукъямыс да вит ыж тырмас. Тырмас. Тырмас, тырмас. Асьныс мед йывмӧдӧны. Ыджыдсӧ. Дерт, ыджыдсӧ, дзоляыс абу на няньсӧ кутысь. Да ыджыдсӧ, дерт. Дзоляыс ӧд ачыс на аканьӧн ворсысь. А ыджыдыс со бужӧд вылын нин сулалӧ. Ыджыдсӧ. Кыдзи ыджыдсӧ? Мыйла ыджыдсӧ? Кыйӧ сэтшӧм жугыль. Видза, кутшӧм мича гӧтыр тэнад лоӧ. Ставыс бур, бать. И мыйкӧ чужӧмыд тэнад оз радуйтчы. Онуканыд миянын. Мӧд пӧлӧвина керка джынсӧ вӧчан. И, пожалуйста. Сэн ов. Гӧгӧрвоан? Кӧть йӧз водзас видсӧ вӧч, мый радуйтчан. Кузь нэм да бур шуд, нылукӧй. Зять пулӧ кузь нэм да бур шуд. Том гозъялӧ кузь нэм да бур шуд. Кор тӧдмала, мый эновтін менӧ сувтіс вирӧй. Сьӧлӧмӧй гӧтшӧд ланьтіс. Ме друг гӧгӧрвои, мый менӧ нинӧм сэсся вӧчны та му вылас. Ме тӧда олӧм нюжӧдысь турунъяс. Тӧда и олӧм орӧдысь турунъяс. Гӧгӧрвои, мый воис тан. Юр туруна ва. Ме кӧсйи кувны. Ме видлі кувны. А сӧмын он вообще. Вежгыяс ланьтӧдісны менӧ. И воши пемыдӧ. И вӧтаси, мый тэ эновтін менӧ. Эновтін миянлысь кагукнымӧс. Ме бӧрдди, ме повзи. Ме чуксалі тэнӧ. Но тэ эн шыась. Тэ мунін сэтшӧм коньӧр, сэтшӧм ӧтка. Садьмӧ мысти гӧгӧрвои, тайӧ сӧмын вӧт. Сэтшӧм нимкодь лоис. Но мӧдъяс прӧймитлӧны. И тайӧ вӧтыс выльмис. Кор аддзи, мый вӧтыс да вемӧсыс ӧтлаасисны, гудыртчисны. Повзи нӧшта на ёнджыка. Ме весьӧпӧри, шӧйӧвоши. Мый вӧчны, мый керны? Енмыс менӧ оз босьт. Ваӧ пыра — косьмас. Биӧ пыра — кусас. Ӧтитор менам коли. Мусму. Йӧйукӧй, шудтӧмӧй. Ме радейта тэнӧ. Кывзы, йӧзлысь мый повзӧ. Кывзы ассьыд сьӧлӧмтӧ. Кывзы менсьым сьӧлӧмӧс. Тэ менам мед мусаӧс, мед бурӧс, мед коньӧрӧс. Лэдз, лэдз нин менӧ, лэдз. Шудтӧм тэнад свадьбаыд, шудтӧм тэнад невестаыд, шудтӧмаӧсь тэнад челядьыд лоӧны. Олӧмыд тэнад оз ло метӧг, менам муслунтӧг. Олӧм неспокой. Олӧм неспокой. Ме кута виччысьны тэнӧ и аски, и во мысти, и 20 во мысти. Сулавны ӧшинь улад. Котравны петшӧр пийтӧ кӧмтӧг. Радейтны сӧмын тэнӧ кыланам. Эн висьы, чой, оз ков тадзи. Татшӧмъяссӧ велӧдны колӧ. Видзӧдла да, оз гажӧд тэнӧ ыджыд чойыдлӧн шудыс? Ме аслым виччыси тайӧ шудсӧ. И тэд тайӧ коркӧ инмас. Инмис нин. Кӧрыштіс тан пытшкӧсӧс, донӧдӧм кӧртӧн дзижӧдіс-розьӧдіс. Но, нӧшта нин чойыдлӧн кӧлысьыс сьӧлӧмтӧ вӧрзьӧдӧма. Эз чойлӧн, жӧникыслӧн. Тэнад сыкӧд мыйкӧ вӧлі? Вӧлі. Ковмас вунӧдны. Ог вермы. Кӧсъя, но ог вермы. Казьтыланторйыс аскӧд коли. Кутшӧм казьтылантор? Козиныс сысянь. Морӧс пань улын чужъясьӧ. Кутшӧм козин? Да тэ нӧ мый, миянӧс янӧдны кӧсъян али мый? Ог кӧсйы. Кыдз нӧ ми йӧзыслы синваӧс кутам видзӧдны? Шонді пані олӧмӧй да том олӧмӧй, том гажӧй, том олӧмӧй, том гажӧй да дас пай карысь петӧмӧй. Дас пай карысь петӧмӧй да шыляыс. йӧзлы бордъяс. О, мыйкӧ висьталӧм торъя. Эм дыр, местаыд кӧдзалас. А кытчӧ нӧ эськӧ тэ тайӧс нуӧдан? Волыштӧ ведь юрыс шуччис. А но и нӧ дыр. Но, мый нӧ мойдны кӧсъян? Сідз, мый сюрӧсӧ эг ойдав торъя мойдысь. Но. Бергӧдчыл. Эн вӧрӧд, тайӧ ме мыжа. Э? Эн куж миянкӧд овны. Йӧзыс велӧдасны. Он син водзысь. Вай шонді ван йӧктамӧй. Одзи. Ог вермы сэсся тадзи овнысӧ. Синмӧн пемдӧ. Ӧні бы сійӧ кӧдзгырӧма. Ой, и тайӧ кӧрт тракторыс став вынӧс кыскӧ. Ачым нин кӧрт моз сімны куті. Ой, да и верӧсӧс ог тӧд. Ловъя абу кӧнкӧ. Он бара ветла на, менам верӧсӧй. Ловъя кӧ кӧнкӧ, кӧть кутшӧмкӧ юӧртор сетышт. Меным сэсся нинӧм нин оз ков. Тэ вӧлін шудӧ? Вӧлі. Умаӧсь. Зэв умаӧсь. Вермас-ӧ лоны шуд татшӧм дзескыд, омӧлик, гӧль олӧмӧн? Мыйла оз? Вермас. Кыдзи? О, Господи. Да, тайӧ зэв сьӧкыд кывйӧн висьтавны. Весиг лытӧм кывйӧн он вермы висьтавны. Гӧль та вылӧ миян кывмӧм. А тэ видлы, ме гӧгӧрвоа. Шуд. А ӧд ме вӧлі шуда, кор сійӧ медводдзаысь менӧ сывйыштіс. Коді сійӧыс? Да менам пӧрысь вужляыс. Но и шуыштін. А мый? Мед вужля кӧ, мед пӧрысь. Но сыысь матыссаыс да донаджыкыс некод абу. Мыйла нӧ эськӧ аслыс тайӧс эн висьтав? Абу велалӧмаӧсь ми кыдзкӧ. Пемыд йӧзыд лун-войсӧ сӧмын и олам. Но и йӧйӧсь. Абу йӧйӧсь. Донаторсӧ полам резйыны. Да сійӧ тӧдӧ кӧнкӧ. Тэ со шуд йылысь. Медводдза лун. Медводдза час. Муслунлӧн медводдза минут. Кор тэ вошан, он коль, кор тэ сынӧдыс. Сӧмын мусуклӧн лов шыыс, кывъясыс. Он вермы та йылысь кывйӧн висьтавны. Абу мувывса тайӧ, абу татчӧс, кыськӧ вылысянь. Тэ эм и абу. Сӧмын кокъяс, морӧс, вомдор синъяс. И сьӧлӧмыд зутшкӧ, му сюрӧсӧдзыс шыясыс кылӧны. Тайӧ здукыс и эм олӧмыс. Тэ кужан стӧча сёрнитны. Сӧмын кор тэкӧд кыкӧн. Тэ горань. Тэ миянӧс некод оз кыв. Висьтав ещӧ мыйкӧ шуд йылысь. Ме сӧмын аслам шуд йылысь. Йӧзлысь ог тӧд. Тэ аслад шуд йылысь и висьтав. А мӧд шудыс? А мӧд шудыс, гашкӧ, медводдзаысь на ыджыдджык. Ме аслам олӧм петас йылысь. Ме пытшкын, сьӧлӧм улын, быттьӧ нэмъяс пытшкын. Нинӧмсьыс, ки-кок, вир-яй инмӧдчӧмысь мыччысьӧ быдтас менам медводдза нывлӧн нэриник коръяс. Сэки ме вӧлі, гашкӧ, мича. Сиктса мужикъясыд дзоргисны, кор ме вӧлі видз вывтіыд муна. Ме тӧді, мый ме том, мича, вына. Лов вылын сэтшӧм шондіа вӧлі. А кыдзи верӧсӧс радейтлі. Удж вывсьыд локтас. Ньылӧм дука, мудзӧм, ас. Турун да дзоридз вылын сулӧдӧм, вожся тӧвру вылын. Он вермы тайӧс кывйӧн висьтавны. Да и он гӧгӧрвотӧ менӧ, горӧн. Кысь нин меным? Ме ӧд чиктӧм, му ӧркӧсӧ кисьтӧм тӧлысь югӧр кодь, но тырмас сэсся. Жаль. А ме эськӧ верми висьтавны пачысь сӧмын на кыскӧм нянь-кӧр йылысь. Гожся асыв-водз йылысь. Кутшӧм кыпыда сійӧ локтӧ. Синва кодь юын купайтчӧм йылысь. Нывбаба чилзӧм. Кор мужиклы моз сетчан юыслы, шонділы, дзоридзьяслы, енэжыслы, мед быд вир-яй, быд сӧн, быд йӧзви, лов тырас мулӧн муслунӧн. О, тырмас. Со и гортӧ вои. Нинӧм на абу лӧсьӧдчыны. сэтшӧмыс мортыс. Висьӧм. Дой. Эбӧс да лача. Вындӧмлун. Гаж. Жугыль. Сап пемыд. Али куслытӧм би. Сьӧкыд ӧд олӧм нопйыс. Ӧти шог вуджӧ, мӧд шӧрӧ веськалӧ. Вӧрзьӧдӧм пу йылысь туктӧм моз усьӧ выль шог. Выль неминуча. Коскӧдзыс вӧйӧ, чайтӧ петны. Морӧсӧдзыс нин вӧйӧма. Кисьталӧ мусӧ синваӧн, пӧсьӧн, гырдӧн. Быдтысьӧ, йывмӧдчӧ. Мыйкӧ эскӧ. Мед бӧрас сійӧ жӧ мулас и водны. Став кӧсйӧмнас и лачанас. Муслуннас и вежӧрнас. И пом. А гашкӧ, сюрс воясӧн чӧжсьӧмыс эм мортыс, ставыс ӧтлаын. И кытчӧдз мортыс эм, эм и муыс, сынӧдыс, кодзувъяс. Кытчӧдз олӧ мортыс, сэтчӧдз кутасны визувтны юяс, сяргыны зэръяс, шувгыны пуяс. Но мыйла, мыйла ме ог тӧд сійӧс, мый найӧ дзебӧны сьӧлӧмас? Мыйла ме найӧс ог гӧгӧрво? Мыйла? Гажа олӧм мунӧ. Выль олӧм локтӧ. Сідз нин, буракӧ, мортлы шуӧма. Эн дивит менӧ. Эг вермы ме сэки мӧд ногыс вӧчны. Верман кӧ, прӧсти. И тэ эн дивит. Морт олӧмыд ӧд вывті дженьыд, мед сійӧс зыкӧн да пиньӧн ещӧ на дженьдӧдны. А вот мыйлакӧ тай роксӧ пыдӧсӧдзыс сёян, мед гӧгӧрвоны, кӧнасьӧма сійӧ али абу. Тырмывлӧ и ӧти пань. Гашкӧ, сідзи да. Вайлы мен тэ дженьыдсӧ. Тё-тё-тё, это же вообще коркӧ на морт лоӧ. Так, тэ кутшӧм зумыш. Ми бара нин юрас бергалӧ. Мый вежӧртны кӧсйӧ. Мам морӧсыд на эн торъяв. Юмов йӧлыс ачыс на вомад визувтӧ. Оз ков киньӧ коз песны. Мый сійӧ пӧрысь вӧжӧръяс, арся кымӧр кодьӧсь. Здук шонді, вежон зэр. Но-ко, веськыд чукыръястӧ эштывлам на, шогавнытӧ да юртӧ песны. Тэнад шогъясыд гожся лунӧ асыв-лунсянь кокни кымӧръяс кодьӧсь на. Быдмыштан, сувтан кок йылад, нуӧда тэнӧ видз вылӧ. А сэні бобувъяс еджыдӧсь, лӧзӧсь, вижӧсь. Дзоридзыс кутшӧмыс сӧмын абу, ӧта-мӧдысь мичаджык. Дерт, первойсӧ велавтӧгыд пукасьлан вудж юрас, кузь турунас пильскысьлан он ӧтчыд. Но татшӧм кокни юсьгӧн кӧть морттӧ оз лэдз туруныс муӧдзыс усьны. Да и муыс небыд, мамыдлӧн сойыс кодь. Сӧмын эн повзьы, эн бӧрддзы, кор усян. Вот гатшӧн да видзӧд енэжас кымӧръяс вылас. Первойсӧ найӧ кывтӧны енэжтіыс чӧла, быттьӧ тӧдӧны, мый морт оз тӧд. А сэсся казялан. И ачыд нин кывтан кымӧръяс весьтас. Мыш бердад ляскысьӧм мусӧ нуан. Муыс абу сьӧкыд. Сійӧ ачыс енэжыс кодь. Кокни, небыд, ыджыд. Сӧмын олыштан неуна. Исковтас сійӧ пельпом вывсьыд лёка босьтӧм турун нӧбмас. И колян кымӧръяс весьтас восьса мышкӧд. Йирмӧг босьтлӧ тайӧ мӧвпсьыс. Но тэ эн яндысь, бергӧдчыны бӧр да шашаритчыны, кватитчыны муас. Муыс тэнад мыждӧдыд да кутӧдыд. Сійӧ оз пышйы, оз эналт. Олысьлы овны. Босьт тайӧ дзоляниксӧ да сет сылы бур ним. Мед нимыс да няньыс сійӧс мортӧ ваясны. Ми казьтылам найӧс, кодъяс 70 во сайын вермисны сьӧд вӧрӧгӧс вӧвлытӧм сьӧкыд тышъясын, кодъяс дорйисны мирсӧ фашизмысь, кодъяс чегисны сылысь сюрса лысӧ, и тайӧ вӧлісны миян пӧльяс да пӧчьяс, миян народ, миян страна, СССР. И тайӧс позьӧ вунӧдны некорыс оз. Мед кӧ надейтчӧны кодсюрӧ та вылӧ Европаын да Америкаын, мед кӧ кӧсйӧны сім гӧрйӧн выль ног гӧрыштны историясӧ, оз артмы. Ми ёсь синмаӧсь, чош пеляӧсь да бур паметяӧсь. Ыджыд победасӧ шедӧдісны миян воддза поколениеяс, прӧстӧй йӧз, челядьсянь пӧльясӧдз да пӧчьясӧдз. Кодкӧ бырӧдіс фашистӧс винтовкаӧн, пушкаӧн да танкӧн. Кодкӧ бӧръя вынъяс зэвтӧмӧн могмӧдіс салдатъясӧс, фронтӧс сёян-юанӧн, кӧлуйӧн да оружиеӧн. Старикъяс, нывбабаяс, челядь. И ми вермам найӧс вунӧдны? Некор. История сэк оз прӧстит. Коді вунӧдас важсӧ, оз гӧгӧрво талунъясӧ, и сылӧн оз ло аскиа луныс. Тайӧ абу ылӧс кывъяс, тайӧ олӧм правдаыс. И мед кӧ вочасӧн ылысмӧ Победа лун, и мед кӧ кадыс оз сулав, эм миян ӧти помтӧм вын, миян куслытӧм память. Сьӧкыд война петкӧдліс миян народлысь аслас чужан му дорӧ вӧвлытӧм муслун, вӧвлытӧм сюсьлун, вӧвлытӧм героизм. И страшнӧй кадӧ олӧмыс эз помась, йӧзыс колисны йӧзӧн, мортъясӧн, воюйтісны, уджалісны, эскисны бурӧ, радейтчисны, чужтісны да быдтісны челядьӧс. Ас му радейтӧм да олӧм правдаӧ помтӧм эскӧм — со мый медся тӧдчана торйыс. Со мый кутіс и мӧдас кутны миянлысь уна кывъя народӧс, миянлысь ичӧт да ыджыд рӧдинаӧс, миянлысь странаӧс. Мед помнитӧны та йылысь найӧ, кодъяс и талун гыжсӧ лэдзтӧны Россия вылӧ. Помнитӧй, ставныд помнитӧй. И ми помнитам, некор ог вунӧдӧй. Вай казьтыштамӧй нӧшта ӧтчыд найӧс, кодъяс песавтісны 70 во сайын фашизмлысь сьылідзирсӧ. Прӧститӧй, мый веськалінныд сьӧкыд кадӧ. Прӧститӧй. Талун тіян водзын петкӧдчис Помӧсдінса народнӧй театр пьеса «Гыдсанӧн». Ворсысьяс: Рогожникова Юлия, Игнатов Николай, Щеголева Ольга, Игнатова Юлия, Ефремова Юлиана, Гесов Ваня, Филиппов Дмитрий, Кабанов Егор, Карманов Николай, Иванова Валентина. Режиссёр-постановщик Шевелёва Нина Евлогиевна. Помощник режиссёра Соколюк Валентина. Звукооператор Валентина Игнатова. Помощник по звуку и по записи Козловец Владимир. Мед ещё фотографируйтасны всё.